Kepedulian sosial kembali ditunjukkan Dewan Pimpinan Pusat Forum Kerukunan wan Pemerhati Warga Kalimantan melalui kegiatan sosial rutinnya yang digelar saban bulan. Kali ini program tersebut diwujudkan dalam bentuk belanja gratis gasan lima warga kurang mampu dengan total bantuan senilai 5 juta rupiah. Kepedulian sosial kembali ditunjukkan Dewan Pimpinan Pusat Forum Kerukunan wan Pemerhati Warga Kalimantan melalui kegiatan sosial rutinnya digelar saban bulan. Kali ini program tersebut diwujudkan dalam bentuk belanja gratis gasan lima warga kurang mampu dengan total bantuan senilai 5 juta rupiah. Kegiatan ini dimulai baisukan Kamis 9 Oktober 2025 dengan melibatkan tim DPP FKPWK di lapangan nang langsung mencari penerima manfaat di beberapa wilayah di Banjarmasin. Pada sesi pertama, dua urang janda duafa terpilih menjadi penerima bantuan, yaitu Kastan 70 tahun, warga Jalan S. Praman, Gang Kalimantan 1, RT 01, RW 01, Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat, serta Siti Sapna, sekitar 70 tahunan, warga Jalan Gatot Subroto, Gang Bawang Merah, RT 33, RW 02, nomor 38A, Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur. Keduanya kemudian diantar langsung menggunakan mobil DPP FKPWK menuju mitra swalayan di Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5, Banjarmasin Timur untuk berbelanja kebutuhan pokok. Dalam kegiatan nang penuh keakraban tersebut, para penerima diberikan kebebasan memilih barang sesuai kebutuhan rumah tangga mereka masing-masing. Di antara barang nang dibeli terdapat baras, minyak goreng, hintalu, gula, kopi, sarden, wan berbagai kebutuhan pokok lainnya. Momen ini menjadi pengalaman berharga gasan bubuhan penerima manfaat nang jarang memiliki kesempatan untuk berbelanja tanpa memikirkan keterbatasan ekonomi. Kastan sambil menahan haru usai menyelesaikan belanjaannya mengucapkan syukur wan terima kasih kepada DPP FKPWK karena kada menyangka dapat belanja nang kaya ini. Kastan pun berdoa seberataan nang membantu selalu diberi rejeki wan kesehatan. Ungkapan serupa disampaikan Siti Sapna nang menyatakan sangat bersyukur wan hanya bisa mendoakan DPP FKPWK semakin maju wan terus menebar kebaikan. Ketua Umum DPP FKPWK, Rahmat Fadilah, menyatakan kegiatan ini merupakan bagian dari program sosial bulanan berbagi gasan sesama nang konsisten dilakukan untuk menjangkau warga prasejahtera di berbagai wilayah Kalimantan Selatan.